Magsadya na kayu, kabalen, uling paparatang ne ing Mother of All Festivals ning probinsya na ning Pampanga, ing Sinukuan Festival. King pulung da ring board committee ning Sinukuan Festival 2023 niting milabas a Biyernes, September 1, kakasada na la ring miyayaliwang aktibidad a magpapakit king masanting at makwaltang kultura ning labuad Kapampangan. King ka-26 a banua ning kapiestan, apagkayarian na isentro ya iti karing kayanakan, inya ing tema ning Sinukuan Festival 2023, Kayanakan Manimuna, Masabal king Kultura. Ila kanu ing asahang magtaglus king apagumpisa ning Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI. Ngening 2023, ka-26 na ning anniversary ning Sinukuan Festival. Balikan taya itang last, milabas a banua, 25 years ya, okay? Ing gewa mi ngeni, kayanakan manimuna, king masabal king kultura, ne? Balamu, mamunla tang pasibayu. Balikan tala reng kayanakan. Another 25 years. 26 year is the first year for another 25 years. Ali la kanu milako ding akagisnang na aktibidad, dapot dakal kanung antabayanan a first time pang akit king Sinukuan Festival. Ngeni, atyu no detang activities minuna, ne, detang street dancing, free interpretation, drum and lyre, atin nang detang Lakan at Mutya, Prinsesita, atyu la pu reta. Pero dakal ta pu digdag ngeni na makasanting keng kultura, lalu tayang gambulan, lalam, palawakan ing kekatang kultura. Pagumpisan da ne mu rin kanu ing countdown ban kanita aramdaman ta ne ing Sinukuan Festival Fever. Ing countdown na kalupa na ning gagawan tamu kareng mingalabasan, huling ing Robinson, yang kaya tabi ta keni. Magkaya keng September 14, mag-countdown ne pu kanyan. So, every, deng kekatamung makiabe ken, antimo reng keng Department of Education, mag-training na la, retang keng drum and lyre, deng talaturu, deng Lakan at Mutya, magkaya no pu, maghanda na la para keng showdown, keng December 2 to 8. Panagkat na mu rin ning FLKI karing kabalen na suportahan ta ing Sinukuan Festival 2023, uling iti ing kapiestan a tune magpapakit king kabilugan a kulturang Kapampangan. Owa, kalupa na ning dati, kukumbiran da ko pung makiabe, manalbe, makisaya keng Sinukuan Festival. Kekatamu ya pu ini itang Kapampangan. Pero pwede yu pung kumbiran deng kaluguran na atyu kareng, you know, balikbayan, na mumuli keng December lalu na, manalbe keng kekatamung kasayan a Sinukuan Festival. Yang kekatamu ini. Dakal pu salamat. Yaku pu ing kekayung talasuyu, JM De Jesus, ating pusung makabalen.